Juramento a la bandera, ñe'ẽme'ẽ poyvípe, ohai guaraníme David Galeano Olivera. En este día venimos a depositar bajo tu sombra la ofrenda de nuestro puro patriotismo, a fin de que ondees siempre, bella y triunfante, donde quiera que te lleve la fuerza del destino. Ko árape roju, romoĩ ne kuarahy'ãme jopóiramo ko tetã rayhu añetete, roipotágui tapiaite, taneporãjajái ha tereveve tenondete, taha'e ha'éva tape arapytu nemboguataha rupi. Compañeros, queréis que el rojo de nuestra bandera sea siempre símbolo de la gloria, que evoque el deber de todo paraguayo de verter su sangre en defensa de la integridad e independencia de nuestra patria? Irũnguéra, peẽpa peipota ñande poyvi sa'y pytã akóinte taha'e verapy rechaukaha ha tañanemomandu'a opavavépe tekotevẽrõ ñame'ẽva'erãha ñande ruvy ñaipysyrõ hag̃ua ñane retã rekove ha sãso. ¿Queréis que el blanco de nuestra bandera sea siempre evocador de la paz y confraternidad en el horizonte de nuestra patria? Peẽpa peipota ñande poyvi sa'y morotĩ akóinte tañanemomandu'a py'aguapy ha tekoayhu oĩva'erãha ñane retã ararembépe? ¿Queréis que el azul de nuestra bandera sea siempre evocador de grandeza como el cielo de nuestra patria? Peẽpa peipota ñande poyvi sa'y hovy tañanemomandu'a tapiaite tekokakuaáre ñane retã yvága kakuaaháicha? ¿Queréis, en fin, que esa tricolor bandera sea siempre la evocadora de paz, justicia, de prosperidad y bienestar? Peipotápa amo hapópe ñande poyvi isa'y mbohapýva tapiaite tañanemomandu'a py'aguapy, teko jojame'ẽ, teko porã ha tekokatúre? Pues bien, juremos en este día memorable que la amaremos eternamente y la defenderemos con todo el fervor y entusiasmo de nuestro corazón y con toda la energía de nuestros brazos. Aipórõ ñañe'ẽme'ẽke ko ára opytáva mandu'arãme tapiaite jahayhutaha ñane retã ha ñaipysyrõtaha ichupe ñane korasõ jehecharamo ha tetia'e tuichavévare ha ñande jyva pu'aka ome'ẽha peve. Sí lo juramos, roñe'ẽme'ẽ.